Ekitambo kya misa kyayebemberwa omusosorodoti w'omwanya ogu ogwa Kyabirikwa Convent, Rev. Father Richard Kamugisha. Father Kamugisha yaasingiza omuhikiriire Stefano ahabw'okuba omujurizi w'okubanza obwo arikwitwa amabaare omu maisho ga Yerusaalemu, ekyayorekire ngu okugamba amazima akaba atakutiina okuhimbisa eiziina rya Yesu. Burakuhika ogu omutsigazi orikwetwa Saulo. Saulo nikwo ogwo owaabaire naahiiganisa Abakristo, naahiiganisa abo boona abaabaire nibaikiririza ngu Kristo akafa yaazooka kandi niwe amagara agu twine tugaiha omuriwe. Minisita Rwamirama naagira ngu gavumenti omurimo ogu erikumanya n'ogwakozirwe abanyadiini okutandika amashomero hamwe n'amarwariro agahwereire kihango omu ntunguuka. Purezidenti waitu w'eihanga yaakora ekintu kitakakorwaga, tikiriine ahu kiri omu nsi yoona. N'omu Europe eya developingire tihaine ahu kiri. Yaakwata esente tuzitware aha parish tuzabe abooro kurugayo. So. Omwe omu barikwebembera ababiikira kandi ori Chairman LC one w'omwanya ogu, Sister Tukamuheebwa, naagira ngu eizooba rya Stefano niribahwera kihango omu kwongyera ediini amaani. Can give the people they, they should know their part to play if they know their part to play the domestic violence could be minimized because the, the men now nowadays they are taking the, their priority is to Go to the bars to drink to do whatever. Minisita yaabazindikira ebintu by'okubayambisa omu kutaaha omu mwaka musya kandi yaabaijusya aha bintu ebi gavumenti yaabahaire omuri turakita y'okuhingisa hamwe n'ekyoma ky'okufukisa amate. Continue guiding us, continue helping us in all as we are in the festival days, please be there for us, continue guiding us. Gashakwa Ali Waswa.